Croeso cynnes I chi I rifin 2 o cwiz cerddoriaeth Cymraeg Siarter Iaith gyda fi, Aled Vaughan Owen. Yn rhan gynta'r cwiz, fyddwn ni'n cyflwyno chi I 10 o fandiau mwyaf enwog a poblogaidd y sîn roc Cymraeg. Yn ail rhan y cwiz, fyddwn ni'n mynd â chi ar daith o amgylch Cymru, a fydd elan I chi I adnabod y dinasoedd, trefi neu pentrefi ym mhob can a'i gosod ar y map. Ac yn rhan ola'r cwiz, fyddwn ni'n sgorio caneuon allan o 10 a darganfod pa thema sy'n cysylltu'r caneuon. Felly, os agorwch i'ch llyfryn i'r dudalen gyntaf, sylwch bod gyda ni 10 band neu artist enwog o'r sîn roc Cymraeg, ac wrth ymyl pob llun, mae yna gliw bach fydd yn helpu chi yn y cwiz yma. Yn ystod y cwiz, byddwch chi'n gweld y symbol yma, a bydd hwn yn rhoi cyfle I chi I wasgu pause ar y cyfrifiadur a cymryd bach o amser I feddwl am yr atebion. Yn syml, byddai'n chwarae rhan bach o 10 o ganeuon a bydd angen I chi ddyfalu pa artist neu band sy'n canu pa gan. Felly dyma rhai o gliwiau I helpu chi cyn y cwiz.